ziahziah ni maw. I suahtak dandan in ah Pasian min phat khawm ni maw. Jesu min mah lian pen a hoih Pasian maw. Nisimin a hoih Pasian cih tawh Topa min phat khawm lai ni. A hoih pen, min phat kikil lo. Hun sim min phat kikil lo. A lian pen, a hoih pen Jesu hi. Hun khempeuh phat kikil lo. Min khempeuh in phat kikil lo. A lian pen, a hoih pen Jesu hi. Hun sang thei khempeuh phat ding, a ding thei khempeuh tawh phat ding hi lo, hi lo, hi lo. A min phat in lak ni, a min phat in piang ni, a min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e, a min phat in lak ni, a min phat in piang ni, a min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e. Sang thei khempeuh phat ding, a ding thei khempeuh tawh phat ding, kilawm, kilawm, kilawm. Hun sang thei khempeuh phat ding, a ding thei khempeuh tawh phat ding, kilawm, kilawm, kilawm. Hun sang thei khempeuh. Hun sang thei khempeuh phat ding, a ding thei khempeuh tawh phat ding, kilawm, kilawm, kilawm. A min phat in lak ni, a min phat in piang ni, a min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e, a min phat in lak ni, a min phat in piang ni, a min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e, a min phat in lak ni, a min phat in piang ni, a min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e. A lian pen Jesu hong pahtawi ve. Halleluiah, halleluiah. Siangthote vek khat ta le lamto ni. Kua dang tawh kibang om hiam Topa? Hehpih om lo, hoihna bei lo itna, lungkimna om kei hi leitungah. Jesu a kang ngei lo cimtu na hi. Vantungah na nopna kei zong, vantungah na nopna kei zong. Hong kem in ka lungtang le ka tha, ka tha ne ciang hong hehpih in aw. Kong ap hi ka khelhna khempeuhte, hong kem in mailam hong kem. Nisimin nang kong ngak hi Topa. Hun tawlkhat nang tawh kimu ding hi. Lungkimna om kei hi leitungah. Jesu a kang ngei lo khitui na hi. Vantungah na nopna Jesu. Vantungah na nopna Jesu. Oh, in thani, oh, Jesu, oh, Jesu, oh. Vantungah na nopna Jesu, oh, Jesu, oh, Jesu, oh. Vantungah na nopna Jesu. Nisimin ah nang ngak ung ei Topa. Amen. Amen. Hallelujah. Nisimin nang kong ngak hi Topa. Hun tawlkhat nang tawh kimu ding. Lungkimna om kei hi leitungah. Jesu a kang ngei lo khitui na hi. Nisimin nang kong ngak hi Topa. Tawlkhat nang tawh kimu ding hi. Lungkimna om kei hi leitungah. Jesu a kang ngei lo khitui. Nisimin nang kong ngak hi Topa. Hun tawlkhat nang tawh kimu. Lungkimna om kei hi leitungah. Jesu a kang ngei lo khitui. Nisimin nang kong ngak hi. Nisimin nang kong ngak hi Topa. Hun tawlkhat nang tawh kimu. Lungkimna om kei hi leitungah. Jesu a kang ngei lo khitui na hi. Vantungah na nopna Jesu. Vantungah na nopna Jesu. Oh, Jesu, oh, Jesu, oh. Vantungah na nopna Jesu, oh, Jesu, oh, Jesu, oh. Vantungah na nopna Jesu, oh, Jesu, oh, Jesu, oh. Vantungah na nopna Jesu. Nisimin ah Topa, nang tawh hun tawlkhat kimu ding in ah, hih munah hong pai ung Topa. dang lo, kisap dang nei kei ung ei Topa. Hih munah nang tawh hun tom khat bekbek kiho ding le kimu dingin hong pai uh. Nang lo kisap dang nei kei ung ei Topa. Nang lo deih dang nei kei ung ei Topa. Nisimin nang hong ngak ung ei Topa. Nang tawh hun tom khat kiho ding. Nang lo kisap dang nei kei ung ei Jesu aw. Bangmah kong ngen ma-in ka lungsim nong uk hi. Ka kisap khempeuh thei hi, nong sim thei hi. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin na kipawi zaw. Nang lo deih dang nei kei. Nang lo kisap nei kei. Van lei nuai-ah nang bangmah hoih om kei. Topa nang lo kisap nei kei. Nong itna panin kei kuamah pai thei kei. Mual le kuamah ka om sin nang na om hi. Ka sung ka pawten nong it veve hi. Nong itna ang sung panin nang lo deih dang nei kei. Nang lo kisap nei kei. Van lei nuai-ah nang bangmah hoih om kei. Topa nang lo kisap nei kei. Bangmah kong ngen ma-in ka lungsim nong uk hi. Ka kisap khempeuh thei nong sim thei hi. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin nong itna kipawi zaw. Nang lo deih dang nei kei. Nang lo kisap nei kei. Van lei nuai-ah kisam nei kei. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei, Topa nang lo kisam nei kei. Nang lo deihdan nei kei. Nang lo kisam nei kei. Vantung leinuai-ah nang bang a hoih om kei, Topa nang lo kisam nei kei. Topa nang lo kisam nei kei. Nang lo kisap nei kei ung ei Topa. Nang lo lunggulh dang nei kei ung ei Topa. Ka kisap khempeuh a theipa nang na hi. Ka lunggulhna khempeuh a theipa nang na hi. Ka haksatnate sangin ah Topa nong itnate lianzaw hi. Ka kisap penpen in Topa nong ompihna hi. Ka lunggulh penpen in nong hopihna aw hi Topa. Nang lo kisam nei kei ung ei Topa. Jesu aw, pahtawi ung ei. Nang lo kisap dang nei kei ung ei Topa. Lungdam ung ei Topa, nangmah in ka hunte sungah Topa nong ompih a, phatna le biakpiaknate sungah Topa nangmah in nong ompih, nong kithuahpihnate hangin ah Topa aw lungdam ung. Den ciangin ah ka zat ding thu le late kammalte hi zongin ah Topa, aw Topa Pasian, phatna late hi zongin ah Topa, aw hong hah na kammal tawh hong hanthawn ding Topa, a khut a khete thupha hong piaksak ngiat ta in. A suakta lo mite suahtakna hong piak ngiat ta in. A dam lo mite damna hong piaksak ngiat ta in. Nangmah in Topa Pasian ka neih lai hunte ah zong Topa, nangmah in hong kithuahpih ngiat ta in. A hunte uh a patpan a laizang a tawp zong siangtho nuam takin nong gualzawhpih dingin ka Topa Jesu min kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tutnate le miaguai. Topa hoih hi. Topa hoih hi. I Topa hoih ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le na innkuan sungah Topa hoih hi. Na nasepna Topa hoih hi. Na mabanah zong Topa hoih lai hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Phatna biakpiakna makaih i Topa, ei zong Kha Siangtho ei zong in ah, a zat a tate khutbetna pia ziahziah ni. Nuam ei mate guai. Tuni, guahzu hi mah ta se leh Topa in amah maipha zong ding a, i neih thatangte, hunte, sumte ei zong in ah mate, a bei thei khempeuh sukkhia Topa maipha kizong ahih manin ah Topa in na lunggulhnate hong musak ngiat ta hen. Amen. I kiangate en ni in ah, lawm aw, thupi ngiat teh na na ci uh, na na maitai la mate. Biakinn i tun pen thupi ngiat hi ei, ute naute. Tun nading mun tampi tak om mah ta se leh Topa in hih munah ama biakinn sungah hong kimusak ahih manin ah i Topa min i phat hi. Halleluiah. Mai-ah zong nang tawh mah kimu lai ni na na ci vo. Biakinn sung mah kimu mu leng nuam ahi ve mate, i cidam, i ankam khawng lim hi mawk ahi ve. Zato inn khawng kimu leng nuam lo hi e. Tua ahih manin ah biakinn sungah kimu zo den ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A mailam zong awng lai e. Ai na. A mai hong pai lai vo, awng zihziah. Pa Dongte tan ahi zongin ah, Pa Dongnote tan ah, a mai-ah ka laisai. A nung lama, a mai lama lunggulh zaw deuh teng ci ding hiam mate, kigual phei vo, sawm bang awng in ci maw. Nakpi takin lungdam hi hang. In ah, ZCA pawlpi ah mate khatvei kong kikhopna hi cih, maithakte muak nuam ahih manin ah, a diakin ah mate tuni kha an Pasian kammal tawh hong vak ding i siapa Sia Piang, Daniel Piang mate hong ding hen la, khutbetna tawh tuni hong puak lungdamna Jesu min tawh muak ziahziah ni ei. Lungdam ei Sia, nong puak Pasian kammalte Jesu min tawh ka muak uh hi. Amen. Din ciang siapa tawh kicing zaw in ah amah hong kimeiset lai ding hi. Tuni tak eite laizang ah mate khatvei biakpiakna kong luina hi a ci om le hehpihna na khut hong lam un. In ah i pawlpi mite khat le khat, i minte i melte kimu nuam hi hang, ka laisai hun khat om hang ei. Hehpihna tawh hong ding mai ve vua mate. I minte i zongin ah, tu laitak na omna mun mate, Malaysia ahi zongin ah nong tun zawh sawt maw sawt lo, na khua cih ahi zongin ah mate, a tom kimcing in ah hehpihna tawh hong na gensak mai vo mate, i min le i khua ahi zongin ah, Malaysia i omna veng mate, kuate inn a om ahi zongin ah, a kilawm bangin ah mate, hong pulak vo leh. Oh, kei ka min pen Lampi hi. Lampi maw? Nungak lai maw? Kawlgam pan hong pai. Oh, lungdam hang e. Ok. Koi veng a om? Patunai a maw? Cherry Apartment a maw? Oh, ya. Nu Lunte, Pa Thangte tawh maw? Pa Thangpite kiangah Topa'n thupha hong pia hen aw. A zom ah hehpihna tawh na tutsak ila, kiangah te hehpihna na letsak vo maw, thupha na na paih ziahziah vo. မြန်မာလိုပဲပြောမယ်နော်။ ဟိုက ကျွန်တော်က မရလို့ ဟိုက ကျွန်တော်နာမည်က Iceland ပါ။ ကျွန်တော် ဟိုက Iceland။ Iceland။ ဟုတ် ဟုတ်။ Iceland။ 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 ဟုတ်၊ ဒီရောက်တာက တစ်ပတ်မပြည့်သေးဘူး။ ဟုတ်။ ဘယ်ကလာတာလဲ ကိုက။ ကျွန်တော် ချင်းလူမျိုးပဲ၊ ဒါပေမဲ့ ရန်ကုန်မှာနေတာ။ ရန်ကုန်၊ okay။ အခုဘယ်မှာနေလဲ။ ကျွန်တော် ဒီဆရာနဲ့တူတူပဲ။ ဘယ်ဆရာလဲ။ အော်၊ ဆရာခမ်းပီးလား။ ဆရာခမ်းပီး ထူးပြလို့ ထူးပြလို့။ Okay၊ ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ အကိုနော်။ Okay နော်။ A kiangah te na na letsak vo maw. Ka min bel Paupi hi na. Paupi maw, okay. Ka tun zawh bel kal khat bang hi ta. Kal khat bang hi ta na, ko tunna bel hia, Pa Dongte kiang. Pa Dongte, oh, no mang kiveng hang e. Pandan Padana maw. Padana. Topa'n thupha hong pia hen aw Pau. Tangval lai maw. Ka laisai thupi lua. Ka min bel Munpi maw, Munpi hi. Mun maw. Munpi. Munpi. Ni kua ni ang tung maw. Ko bel Yangon pan hi na. Padong te kiang. Oh, lungdam hang ei Mun. No Mualbem maw? Tedim maw? Ok. Topan thupha pia hen aw, kiangah te na na letsak vo. Thupi thei lua. Hello. Kei ka min John Muan. John Muan. Ok. Ya, Damansara Mangpu kiangah om ing. Oh, no na sem khawm maw? Nong tun zaw sawt hia, Malaysia na om zaw? Kal thum pha tai. Kal thum maw? Oh, lungdam hang ei John. Topan thupha pia hen aw. Mangpu zong thupi lua mi thak. Mate. Biakinn ang tunpih zel. Hi na tuni ang pai khempeuh Topan ama hoihna tawh tuam ngiat ta hen. Na lunggulh thute vaite ah Topan hong panpih ngiat ta hen. Amen. Ina phatna la a kiging khawng i om hia? Dinte ding veve ding khawng na om uh leh. Na khut lamsin vua. Hong kisam nawn lo dei maw nong lap kei uh leh. Om maw om lo, Pasian min phat nuam. Khat, nih, thum, om lo maw? Ok, worship te na na kiging hen la mate. Topa nong piak cidamnate zongin ah mate, damna thuphate hangin ah i lungdam kohna zahzah, sumpite khia in ah Topa maipha zong khawm ding hi hang. Na sumpite ngapsak dingin ah, Sia David Jesu min tawh a sam hi ni in ah, hong donsak dingin ah, Wai No le, a nungah, Suan Suan maw. Hehpihna tawh pai vo leh. I lam pai ve va tawm cik khat. Kei mai ngat zaw deuh hang e. Deuh va, ok. Khai le lungdam hang e Topa tungah i lungsim pumpi bek hi lo a, amah piak neihsa thuphate mahmah tawh zong biakpiakna i paipih i tonpihte i khut sungah humin ei mahmah in lungdamna kun Topa khut sungah apna nei khawm ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian. Topa nangman thupha nong piak kal khat sung tawntung sepna bawlna kalsuannate ah hong kikholhpih in ah Topa hong nusia ngei peuhmah loin nong ompih lamte teci nong musak tawntung a, Topa Pasian nangman ah Topa a nate damna hong pia in, nasep nei lote nasepna hong pia in, aw a sem a bawlte mavan daupaina hong pia in ah Topa Pasian, tunin lungdam koh biakpiakna ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo in ah, nangma nong piak thuphate mahmah tawh zong Topa hong paipih thei ka hih manun, nangma kiangah hong tunpih thei ka hih manun na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa hih neihsate nangman a namtui nong sansak inla, a kizatna a kizekna mite na hoihna, aw Topa nangma nong itna nong hehpihna a phatna uh hi henla, a piakhia khut le khe bante in ah Topa thupha a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin nangman hong thuksak ngiat ta in. A pia mi in ah Topa lungdam semsemna ngah henla, nangma thupha piakna ngah in ah Topa a zang a zek khate in ah cidamna, ludamna, lungkim lungtaina, na hehpihna phatna hi ta hen ci-in lungdamna kun ka Gumpa Jesu khat bek min suangin na khut sungah hih sumpite neihsate kong ap uh, nong tambik ka Pasian aw. Amen. Na sisan luangin ka tasa mite, khuamial in na suk ka na. Laina ding zong hi Nasia lua hi maw taw. Jesu sungah nasia lua ci dih ni, khat, nih, thum. Jesu sungah nasia lua. Amen. A nasia luate hi ngiat hang ei. I khutte lamto dih ni, shalom khat vei kici dih ni guai. A ngai zaw lai in. A ngai mahmah khat vei lai. Shalom. Shalom nopna mimal khat kim tuang tung ta hen. Tuzan hong kikhawm thei lo pawlmite zong, dam lo zawngkhalte tungah shalom nopna hong tung hen la, Topan na tungsak hen la. Tuzan ah i kaihkhop i sumpite, i dong ute, a zang a zekte in ah Topa itna, khamangthangte in ah gupkhiatna thu kitelna, Topa sungah nopsakna, Topa itna a sanna a ngahna uh hi ta hen. Napitak lungdam hang. Pawlpi sanna nei pak ding i hih manin ah, pawlpi sanna i neih sanggamte hehpihtakin ah tuni tak na khawl man uh leh zong, a diakin ah zan sawt leh lamkal ah nop buaina om thei manin ah, tuzan pen hong kitutpih man lo kha ding ahih manin ah, nong kikhop baih pen ni uh, Nipi ni sun maw. Tua pen kisuang lo takin sia kei pen tua pen hi ngei. Siate tawh hun lakhawm nai kei ngei ci-in ah, a diakin ah tuni a i ap ding Lang Khan Suan, Vum Khan Khual maw taw, sanggamte gel in ah, Nipi ni nong kikhop masak pen ni uh, siate nong muh ding uh maw taw, Zoom khan ah, tua Jesu min tawh kicial hang. Tua khit tak ciangin ah den a Siamah Lampi maw te, Siamah Lampi in ah kikhop tua ciang kimu ni. Ya, siapa tawh zong, ya, nam hun nong piak zo leh hun lakhawm ni, an khawng nekhawm ni ci-in ah na tutual un ci-in ah Jesu min tawh cial nuam ing. Khai leh, Lang Khan Suan, Vangteh khua pan, Vum Khan Khual, Tuimui pan, pawlpi tuamtuam, khua tuamtuam pan hong kaikhawm Topa minthanna ngah ta hen. Jesu hih lai munah kiliansak ding hi. Halleluiah. I Topa in letna munah hong zuan a tate tawh napitak lungdam hi hang. Pai uh a tungah hong kahto dih vo. Ka lai sai. Nang pen Suan pen maw? Lang Khan Suan maw taw. Vangteh panin ah Suan pen, Vum Khan Khual, Khual pen Tuimui pan hi ei. Na min no hong gen vo leh. Suanpi. Khualpi. Khualpi. A lai sai pi nih ngah hang ing guai tuni. Ina, napitak lungdam. Kha vei khut beng na nasia takin pia ziazia ni ei. Napitak lungdam. Malaysia pawlpi 40 val bang om ding. Tuate sungah ZCA pawlpi tawh Malaysia i om sungin ah Topa bia khawm ding, phat khawm ding, Topa na sem khawm dingin ah nong khensat man un ah nakpitakin ah angtang lungdam hi hang. I pawlpi, i lunggulh ahih leh bel pawlpi mi khempeuh piangthak kim ding, kha sungah suakta ding, i tuntun i paipaina munah kha khanlawhna a piangsak hi ngiat ding. Amen. Tua khit tak ciang Malaysia i om sungin ah thu-um mi khat le khat pawlpi mite ki-it in ah, i sep i bawlna i hihna bangkim khempeuhte ah Topa hih itna pen share khawm ding maw taw. Hi na den ciang na ciauh tak ciangin ah pawlpi lungtup inn nuai ah nambat 7 ciang om in cin ah, tua ban takin na simsak lecin uh pawlpi in pen tua a kalsuanpih hi. Halleluiah. Zum het lo takin ah kum nih le a lang zingsang sem i pulak khit tak ciangin ah lai-ah kisuangkhia in ah Topan ling het loin lungnuam takin ah hong paisak hiathiat in ah Topan tuni tan ciang hong behlapna hong musak hi. Halleluiah. Tuni note nungtunna uh zong pawlmite thungetna Pasian hoihsa lemsa ding hi ci-in ah na sang ung. Tua ahih man hih lai mun nungtunna uh hangin ah tua sagih sungah Topan hong zat theihna mun om leh Topa ading piakkhiatna tawh ahi zongin ah sepkhiatna tawh talent tawh ahi zongin Topa hong piaksa pilnate i Topa ading phaltaka zang ziahziah ding. Halleluiah. In ah tua dingin ah Jesu min tawh kimuak hi hang maw taw. Siate upate hehpihtakin kahto unla thupha piakna nei khawm ni maw. Siapan zong hehpihtakin hong huh leh Siamah Lampi zong pai dih o. Tuni pawlpi thakte thupha piakna hong huh dih o. In ah hehpihtakin ah hong khukdinsak unla maw taw. Hong tung thak tuak maw te na ni un. Aw, ka lai sai lungdam lei hong khukdin vo leh. Mipite in zong i khutte zal phei in maw taw. Hi in ah cidamtakin Malaysia leitang hong tungpih Topa tawh lungdam kohsak in ah Malaysia leitangah a nuntakna Pasian bekin zang ta hen. Halleluiah. Leitung siat theihna, zu le sa, kham theih guih theih, nu le pa thangtatnate tawh kipelh ngiat dingin ah tuni-in i neih Nazareth Jesu min tawh thupha pia ngiat ni. Amen. Leitung lam zong khauh mahmah in ah, hangsan takin ah kipulak ziahziah ngam a leh leipi vanpi a bawl Jesu a umte bang hangin ah hangsan takin ah Jesu a nungta ngam lo ding. Amen. Tua ahih manin ah hih tangvalte gel, i naute gel, i ute gel ahi zongin ah thupha pia khawm in ah Khazih gam a dingin ah Topa in hong zatsak nadingin ah thupha piakna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam mahmah ung. Tuni in ah Khualpi le Topa Suanpi lai munah cidamten nong tunpih man lungdam ung. Ka gam uh sia mahmah in, haksa mahmah in ah Topa, thauvui thautangte lakah haksatna, lungkhamna, gilkial dangtakna, biakinnte kang in ah, o, thautangte leng in ah Topa, numei naupangte, pitek putekte galtai in om laitak un ah, Pa Pasian, o, khangno tampi takte in ah Topa, innkuan nuntak nading mah zongin lunggulhna tawh gam nihna hong zuan in ah, Malaysia leitang hong pai in ah, Pa Pasian, kamsiatna tawh ahi zongin ah, nangmah phalna tawh ahi zongin lamkal ah hong tung thei lo in ah, a kilehkik ahi zongin ah, a nuntakna bei cihte ka za uh hi. Topa, ka gam un nangmah hong kisam mahmah ung. Ka minam un nangmah hong kisam mahmah ung. Ka damna, ka daihna Topa nangmah hi inla, o, na tate lai-ah nangmah hong kipulak inla, daihna, nopna, suahtakna Kawlgam a ding zong hong puak ta in. A diakdiakin tuni a hih lai mun nong tunpih Suanpi le Khualpite lamkal ah haksat theihna, sih theihna, man theihna, thongtun theihna, lockup tun theihna, accident theihna te a kipanin natna satna tampite lakah Pa Pasian, Malaysia leitang nong siksak a bek tham lo in ah, tuzan in ah na pulpit siangtho tungah khukdin in ah Topa Pasian, kote tawh nangmah suan nuamsa khawm dingin ah, o, khensat in ah ZCA pawlpi ah nong tunpih a, Topa Pasian, lam tawntung ah hong paipih, hong tonpih in ah, hih Malaysia leitang tungah zong a nuntaknate man nei ta hong zangsak a, a nu a pate uh le a sanggam u le nau, a khuapih tuipihte uh le a nusiat pawlpite ahi zongin ah, o, ka minam uh le ka gam uh a dingin a man nei khangnote hong suaksak lai ding na man Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Gupngah nai lo, piangthak nai lo le zong hih lai mun pan gupngah in piangthak in, pawlpi member list bekah a min uh om hi lo in ah, vantung tuuno laibupi sung dongah a min uh a kigelh na tate hong hisak ta in. Topa, kha thuphate hong kotsak, hong piaksak inla, muibun tak le lungiang lo takin ah nangma nungzuihna munah, o Topa, a lamdangin a talente uh pungsak khangsak inla, a sumzon paizonnate uh ah Topa, punna khanna, lawhcin daupai gualzawhna thuphate hong piaksak inla, na gam a dingin, o Topa, lamdang hong zatsak ta in. Malaysia leitangah Topa, o, sihna hankhukte tawh kipelh ngiat dingin zong na tate thupha hong piaksak inla, UN card te ngah theihna lampite hong honsak a, gam thumna a tun theihna dingin zong Topa na tate vaipawng laksak a, tavuan nong laksak dingin na hehpihna hong ngen ung. Hih pawlpi ah kha a lungsim a pumpi uh a damna mun hi henla, cihtheihna le nopsakna na piakna mun hi ta hen. Jesu min tawh thupha pia in ah, lungdam takin ah ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Khutbetna pia khawm lai ni guai, tangvalte Topa'n thupha pia hen uh leh. Sang giugeu tuak mahmah mawk uh ci, ka lai sa in a sia lua uh ci. Ina, hong tunpih, hong paipihte tawh zong nakpi tak lungdam hang ei maw. Hi na, siatna lamah pen zongsat ding baih lo mahmah leitungah maw. Hi na, siatna lamah pen ko pastorte nangawn hong zawn le cu a ki-ut ding hi phial ahi ve. Hih khawngah ka din uh hang maw, Pasian tawh kizomzom kei mawk un ah, ci le sa deihna zui le hong kipai baih mahmah. Tua man biakinn hong tunpih a tate Topa'n thupha pia ta hen. Khangno khat pen a lawm khat khampi bangin a lawmpa ei pau bang thei lo hi phial ding ahi ve maw. Biakinn hong tunpih ngiat in nakpi tak lungdam hi hang. Ina i gam sia mahmah kawmkal ah ei a ding nambat khat a thupi penpen in ah Pasian i thupisak leh i nu i pate zong lungdam ding a, mate, i gam in ah zong lametna tampi tak ei tungah nei ding hi. Tua ahih manin ah guahzu meikai nuai-ah Topa maipha zong ding hong paikhawm a ta mimal khat kimte Topa'n thupha pia ta hen. Siate, ma upate, makaite ahi zongin ah Siamah Lampi, Sia Daniel Piangte tawh nakpi tak lungdam hang ei leh. Siapa, sianu in ah Puchong lamah Sia Thang Sente tawh marriage, mate, kitenna tawh kisai, tentan a piak laitak uh hi na, maw taw, siapa in ah hun manpha ei hong hawm thei ahih man nakpi tak angtang hi hang. Tentak ciang hun zat khit tak ciang mah hua lamah va giak phei ding a, maw taw. Hi na, Amos, na sia mate, sangah. I Amos i siapa hi, kha vei khut beng na pia ziahziah ni. Tua khit tak ciangin a tu laitak Full Gospel ah amau sang a neih laitak hi na, i pawlpi panin ah amen ngaih taka a pia den kei, amah om kei a le a kithei mahmah sangpi mate. Sangpi zong hua tengah sang a kah hi ei, siapate sang naupang hi kha in cin maw taw. Hi na thungetna zong phawk ni. Tangval khat bekbek Topa adingin khauh takin ah ki-apin kipia leh maw taw, tampi tak linglawngsak zo in ah lok zo ahih manin ah sangpi zong nasep nei het lo napi in a biakinn a pai in ah misi teitai liang mah in ah biakinn a giak in ah Deih taktakin amen pia khat veve khel ta amen hi phial hia le cih na phuai dektak zah dong ding a maw taw. Siate nong hon val phial se le i cih zah dong ding a Topa maipha zong khangno i muh pen kikhasia dek lo hi. Halleluiah. Topa maipha zong khawm ni. Topa mah phat khawm ni. Topa mai mah kilui khawm ni. I hon neih zah in awng khawm ni. Ei hihna tan tawh koi tan tung lo ding hang a Topa maipha hong zong inla Topa mah hong kidiah lecin nang le nang na kimuan leh ko le ko kong muan sangin a Topan hong lamto zozo ding hi cih pen i pulpit pan amah khan i ngiat hi. Halleluiah. Tua ding na kizawn ngiat hi hang. Amen. Khangnote, hei hei ci sin ni hei, khangnote. Khangnote. Na khut uh tumto lai sin vua ze. Biakinn sungah khut tum pen pangbuk tup nading hi lo hi na. Topa tawh kei cihna hi. Halleluiah. Khat, nih, thum. Khangnote. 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 Topa in ama ding na kip takin ah hong kipsak ta hen. Ka nungakte uh, ka tangvalte uh late lat pan ah aina leh ka nungakte uh, ka tangvalte uh gun gei-a singkung kisuan man kip mahmah ding thupha hong piaksak in ci ai ve. Amen. I nungak i tangvalte, nupite zong nasia takin hei hei ci ziazia mawk ai ve. Topa nupite zong thupha hong pia ta hen. Papite zong thupha hong pia ta hen. Napi tak lungdam hang i leh siapa khut beng ziazia a tawp dong. Ana het lo in ah a tawp thunget dong in ah mate, aman hong la suak ding hi. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Halleluiah. Khutbetna tawh i muak Topa minthang tawntung ta hen. Pasian hang hi kei leh tuni hi tak ang tung kha het lo ding hi. Pasian hangin ah hi taka om ZCA thu um mite tawh kithuah kha sak thei manin ah tua i Pasian min phat masa ing. A nihna ah, phulum phul nang lei kha in, pen le na cih mah bangin ah, ka sang naupang um mate, Amos Sianpi in ah siate tawh meiset in ah siate in zong cikmah hun a thei ngei lo hong nek ngaih ngam, hong muanbawl ngam ahih manin ah pulpit hong piak manin tavuan nei sia siamahte, upate tungah zong lungdam thu hong ko masa ing. Dena siapa cih mah bangin ah hong kimeiset masa leng ka minpi pen Cin Suan Piang numei tak hi ing ei. Ciapteh nop mahmah maw. In, numei tapte pen Pasian in lamsang deuh hiam ka cih na khat om ve aw. Hi takah pasal napi in numei tap khong na om khak uh leh kei tawh kibang ding hi uh ci. Tua ciangin ah, ka pa pen a thei na, ka pa tawh kimeiset leng min tam thei. Zangkong a om Full Gospel Assembly Sia Mung Tawngte pawlpi ah Zangkong Oging lai i thei kha na, tua Zangkong Oging editor a sem Sia Pau Tawng, tua pen ka pa hi ei. Ko unau sagih lakah a ngana hi ing in ah, ka pa le ko, kei, ko tegel, ko innkuan sungah Pasian nasem a kipia hi ung. Ka zi ahih leh, zi hoih mahmah khat nei hi ing ei. Zi hoih mahmah khat, zi nuam mahmah khat nei. A hoih bek hi lo, a nuam hi lai ve. Tununga August kha lai-a kong pai-a, hia, Malaysia ka dimin vai tawh kong pai-a le Full Gospel a khangno hun hong kipia in ah, tua takah, a chairman nu in ah hong meiset cianga, tuni thugen ding siapa pen Siama Crystal pasal hi, ci se maw. Tua a kipat a gawngsian kilaih, Sia Pau Tawng tapa hing hong kicihna pan Crystal pasal hing hong kici e maw. Ka zi pen Crystal kici e. In ka zi pen amah tulaitak Kawlgam ah, Kawlgam ah ci se leng hih khangthakte lakah counseling tawh a kithei deuh, counseling a piapia, counseling tentan mate hih mental well-being, khanda sei wingin kaungsa, ciamma yi, tansuan yi tawh kisai thu um mite ta leh thu um mi lo, thu um lote hi ta leh, Pasian in amau tungah tua tawh hong zatsak hi in ah. Tutung, Malaysia kong pai bang uh zong kei sang amah bang puaisen ciat zaw lai. Amah vai tam mahmah zaw lai. Maw tuni, tulaitak bang zong Pu Chunga Zion pawlpi ah marriage tawh kisai sim na tentan a piak laitak hi in. Hih pan man cianga, tua takah ko a kituah kik ding hi ung ei. In, ka zi tawh ko ta nih nei in ah, ka tanu, a upa pen u tanu hi in ah, kum 15, Pasian hehpihna tawh keyboard tum in ah pawlpi sungah a kizang panpan ta hi in ah, Ka pawlpi uh pen Grace AG maw, Zangkong a, tua Sia David Sumte kiang ahi in ah, music pastor ahi Sia Mung Tawng in ah, ka tanu pen pahtak huai sa mahmah ahih manin ah Sunday school khawng ah zong nung na zatsak uh, a sawt loin zong main service khawng ah zong a kizang thei dingin ci-in ah deihtak deihsakna tawh keyboard lamah hong makaih hi. Tuate ka tapa hi leh kum 10 pha ta in ah, tu laitak tan 3 ong tan 4 a kah ding hi ta, i Kawlgam zia bel ahih leh kum 1 kum 2 bang a kizekai vive maw laitan ah, tu sung teng hangin ah, en tun ka tanu pen tan 9 a kah ding, ka tapa pen tan 4 kah ding, Twinkle, Abel, ka tanu Twinkle, ka tapa Abel kici ei. Tua innkuan thu kimeisen masa ing. Tuate, dena Sia te kiangah, Sia David kiangah zong gen ning in ah, hunbit ka nasepna pen Lai Siangtho sang ah maw, Max a kici zong zang ngei kha ni in ah, Zangkong khualai zang ci ding hiam, Bahan myone a om Myanmar Evangelical Graduate School of Theology a cihna. A tamzaw in bel Sia Awng Mang sang cin thei vet maw. Dr. Awng Mang hi sang phuhna, tua taka M.Div te ka hilh laitak hi. Dr. vive tawh ki nasem khawm ka hih ciangah ken zong Dr. ngah leng kilawm ding ci hih ciangah Dr. sin nuam tak hi leng kisinsak tun a man siang zo nai lo. A kisap a le zong mai August kha lam khawng, tuate mai kum April kha lam khawng zong kum khat a khat vei kei le nih vei hi lam hong pai zel ing ka Dr. vai ah maw. In Pasian hehpihna tawh tua taka hunbit a sem, tua khitte ka zi tawh ko gel makaihna tawh Glory Education Center ci-in ah online Lai Siangtho sang khat hi a, lekkan sa sawng bel khat bek hong pua kha se veng in, lente siate kiang na nusia leng kilawm a, a lunglut amah le kan theih ding le siate nong gen theih dingin ah, Glory Education Center, GEC ci-in ah online ti tan hi, Zoom tawh maw, Zoom tawh sang kah in ah, Viber khawng zang in ah assignment ten ci khawng maw. Ya, Amos zong om ven cin, Langpi zong mate, Langpi mah na. Aw, Sangpi. Beni Sang pen hi ven maw. Idea. Pau Sian Sang. Aw, a minpi thei khel kha lai nge. Amau kiang zong na dong leu cin ko pen online tawh hi in ah certificate, diploma, B.Min, B.Th, MA dong a nei hi uh nge. In, tuate tua tan kah ding, tuate tua tan kah ding, subject tua zah la ding ci dan a, a tuamtuam a om in ah. Pasian hehpihna tawh Malaysia pan sang naupang 22 tu laitak om. Tuate a dang, Australia zong sang naupang, New Zealand, tuate Thai, Singapore, Kawlgam pan Zangkong, Manila, Shu, Kawlpi cih khawng a tuamtuam maw. Sang naupang 60 kim tawh tu laitak Pasian in thupha hong pia. Online pan zong graduation bawl zel, tuate mitang mahmah zong tawh graduation zong bawl zel, a hun hun in ah, a tam a le mimal a, mi tawh bawl khawm, a tawm a le online tawh bawl cih bangin ah. Pasian hehpihna tawh kum 2 val bek hi pan napi in, Kawlgam AG gaigana in ah, a zi tuipih mi ciau thaukhana a ti ma piuna laipi hong pia. Ahih manin tua zong ka kipahna khat uh hi. Sang ahih leh AG sang lian hi lo, gaipawng song. Ko a sang siate zong gaipawng song vive. Ahi hang kei le ka innkuanpihnu pen ko AG Pasian nasem, ka innkuanpihnu pen AG license minister khat a nei hi in ah, kei pen AG te ordain pastor ka hih manin ah AG te i theihpihna Pasian in hong pia hi. In ah, hih sang tawh kisai ahih leh ken hong gen nawn kei ning in, hih hong nusiat ning in, siate kiang ahi zong hi a, Amos siampite kiang ahi zong na na dotsak leu cin, hong kan leu cin, kah theih lo cih bangmah om lo. Kah theih, a kah nuam peuhpeuh. Ko kei, ka zupa zong uh pen bang hiam cih leh tua i Covid hun a kipat online ah thugen thei tawh, a gen thei lo tawh, thu taktak a gen tawh, thu mawkmawk a gen tawh, thu tam lua. Thu tam lua i ciangin, vei cih taka vei hi pen en bang cih ding, ei sep theih bang ci-in ah, ka nupa uh a thu ka nget uh ciangin, 2011 gamdang pan a ka innkuan uh a ka ciah kik uh a kipat, Pasian in Kupai ministry khat hong piak ding cih ka thungetna uh pen tua i Covid sung pan a Pasian in hong tangtungsak in ah, hih online sang tawh a na kipankhia. Ka zupa zong uh pen innkuan khatah thu um mi ahih nak leh, Khristian ahih nak leh, innkuan khatah Lai Siangtho sang ongsa khat om hamtang ding. Tua pen ka yupa yung uh hi. Bang hang hiam cih leh, thu tuamtuam tam lua, awada tuamtuam tam lua ahih cianga Lai Siangtho hoihtakin kantel khentat thei kei leng innkuan khat paisual leh pammaih mahmah. Innkuan khat i ngah nang a haksat mah banga innkuan khat paisual kha leh pammaih mahmah ahih cianga Lai Siangtho sang kah khat peuhmah na om leh hih inn pen hih awada man ei man kei ei cih pen na khentat thei ding. Kha lamah sia na sem thei ding, kha lamah siavuan na sem thei ding, thucidam le thucidam lo zong na khentat thei ding, a innkuan na makaih thei ding cih ngaihsutna tawh, Khristian innkuante veina tawh a na kipan hi ung inah, innkuan sungah Lai Siangtho sang kah i om nai kei zenzen a leh ong zom vo ci ong zawn nuam ing ei. Tua ciangin ah tuni lamet lohpi ci ni ei. Pasian in ah hih takah lam honsak ciangin ah thu ka ngetteh Pasian in kei nuntakna teci pang dingin hong sawl cih dan khatin khansa ka hih ciangin ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in ah, tua khit teh teci panna dei thum tawh hong pangtong ning maw. In a hiang, kei thu bel sei uansa kei nucin a hiang Pasian i hong kalsuanpih dan kei i nuntakna tua teci hong pangtong nuam hing. Luka a lian 18 hong sim ning ei. Luka a lian 18, a neu 1 pan 8 hi ngel in ci. A neu 1 pan 8 dong maw. Tua ciangin amaute in thungen tawntungin a lungkiat ngei loh nading uh a hilhnopna in Jesu in a nungzuite kiangah thugentehna khat gen a, khuapi khat sungah Pasian a zahtak lo, mi zong a don lo thukhen mang khat a om hi. Tua khua sung mah ah meigong numei khat zong om a, ama kiangah hong pai tawntungin, ka thu hong khensak in, ci-in a thum tawntung hi. Tawlkhat sung thudon loin om a, ahi zongin a nung ciangin, Pasian zahtak loin mite zong ka don nop loh khol loh hangin, hih meigong nu in hong nawngkaisak ni lo ahih manin, a thu khensak kei leng hong pai ni loin hong lunggimsak ding hi, ci-in ngaihsun hi, ci hi. Tua ciangin Topa in, hih mi hoih lo thukhenpa kampauna na ngaihsun un. A sun a zanin ama tungah a thum thum a, ama mite thu a man, a manin a khensak lo ding hiam? Mite, amaute a huh ding kizekaisak ding ahi hiam? Ken kong ci-in ah, amaute thu a manin manlangtakin khensak ding hi. Ahi zongin Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam, ci-in a gen thuah hi. Khatvei ki-apna nei ni. Topa, tuni tang na kammal pulak ding ka kigin laitakin na Kha Siangtho in na vanzat bangin hong tuam inla, hong zang inla, kha gilkial dangtakte, na kammal a duhte, na tate tungah nang mahmah in gilvah takin hong vak ta in. Jesu min tawh ki-ap ung, Pa Pasian. Amen. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in thu nget tawntung ding cih a deihna bulpi hi. Thunget i cih pen bel ei thu um mite, Khristiante nuntakna tawh a kikhen thei lo thu khat hi ei. Tangvalte lawmnu neih nai lo, lawmnu neih nai lo tangvalte thu ngen unla lawmnu zong un. Nungak, lawm ngaih kician nei nai lote zong thu ngen unla lawmpa ding zong un. Naupangte zong tua mah bangin ah ngimna kician i neih ma pilna i zon laitakin ah ngimna kician neih nading le pilna kician ngah taktak nadingin ah thu nget ding hi. Tua mah bangin ah nu le paten zong i tate thu hong man nang ahi zong, Pasian a it nang uh le a mailam uh a khuat zawh nang un ah thungetna mah tawh i makaih ding hi. Pasian nasemte ahih leh zong mite sangin thunget hanciam zaw a thu i nget zawh ding hi a, thu um mite i hih leh zong kua kua ci lo, numei pasal naupang khangno uham, thunget pen ei tawh a kikhen thei lo na ahih manin ah tuni thunget ding a thupitna ken thu thum tawh hong gen nuam ing. A masa penpen ah thu i nget ciang Pasian in i nget bangbang hong dawn hun om hi. I nget bangbang hong piak om hi. Tua pen a thu masa pen ah gen nuam hi ang hi. Pasian in bang a bang, bangci thunget leng, ahih kei leh bangci thungetnate hong pia ziau hiam ci i ngaihsut ciangin ah, Pasian in hun tung a sak leh Pasian in hong deihsakte i ngetkhak teh ngak luat zong kul lo, aman hun tungsa ta ahih cianga hong ngahsak pah hi ei. A diakdiakin kei bang ka kingaihsut kik cianga, kha lamah Pasian nasema ka kipiak ma, thunget zong ka han ma ci ni ei. Antan thunget zong tua zahta kha ka hanciam ma. Tan 10 ka kah ding lai kha, tan 10 ka kah ding cianga ken thu ngen. Bang hiam cih leh tan 10 kihta hi pah phot ahi ve. Tan 10 kihta ka hih cianga ka kihtanna zong a mawkmawk a kihta hi lo in ah, ko unau sunga ka u lian penpen, amah pen tan lang pan tan 8 dong stipend khong a ngah maw, amau hun lai-a, tu hun pau le scholarship a ngah suak ve. Stipend ngah in a laipil lua, khatna, nihna, thumna pen dauh siau a ngah den kei, kum sima ngah den kei kim lai. Tan 10 a tun cianga ong zo vet lo. Kum sim phi, kum sim kia. Nga vei phi, nga vei kia. Bi nangawn tawh ong lo hi lai. Tua pen kei mai-ah, kei sangah a zah tampi a pil zaw ka u pen hih zah tan 10 kia ziahziah mawk. Kei cikmah hunah ong kei ning ei cih lauthawng ka hih cianga Pasian kiangah thu ngen. Kawlte lakah kei tua lai-a Zangkong, tan 9 le tan 10 Zangkong tung maw, tan 9 le tan 10 Zangkong a ka in. Ka thungetna pen bang hiam cih leh, Topa, tan 10 pen kihta ngiat ing. Kum khat in nitchin pauh nong honsak peuhmah a leh nangma na sem lian ning. Nong honsak kei zenzen leh ken zong ka ut peuh in om ning, ci nong kai ve Pasian kiangah. Pasian seng khawm maw, dengdang a maw. Ka ngaihsut kik teh Pasian hong hehpih lua leh tan 10 on ding hong deihsak lua hi dih ven. A ci ni pia lopi a hong ongsak cih ding hi mai. Bang hiam cih leh, kei tan 10 en pathama san sami puai cih, Kawlgam a pathama san sami puai cih pen October kha khawng hi ven maw. Laivuanpi pen March kha khawng ci leng. Tua October kha pathama san sami puai kiphih dong pen kei tuition kah lo, sum nei lo, hong kikahsak zo lo hi pah phot. Tua cianga tua pathama san sami puai ka phih uh cianga, ka khanpihte uh Kawlte numei khat hi. Hei, Chin nge phi nai la, hong ci e. Kei pen Chin ka hih lam hong thei cia, Chin nge hong ci e. Chin nge phi nai la, hong ci na. Pau thei buang, pau thei lo buang, ma phi nai mu ci. Tua leh, aw, matu bu la ci. Matu bu la cih cianga, bau biau da le ken ci. Aw, tuition a pi de sari matu bu la. Tuition a siate hong khan mansakte hong pai lo maw hong ci dan hi na. Cun aw tuition mah matet da. Tuition kah zo lo ka cih leh, aw, tua leh ko kiang pai o, ka siate ko kiang ka inn uah ka sap uh hi na. Wai tuition hi na. Tua takah hong kah lecin kei bang lai tampi tak ngah tuam hi hong ci. Sum nei lo hi veng, pai kei mai ning ka cih leh, hong pai o, siate kiang gensak ni hong ci e. Hong pum deihsak ahih cianga tuate a inn uah va hawh in a siate hong tun cianga hong meihset in ah, tua siapan zong hong hehpih hi dih ven. Lawlawse dite yet dawh tuition thei mah ni lai. Nangmah ve saka pio yang ci in ah, tua a tuition a bata sung a hilhna nai 2 nai 3 sung khawng kei tu a mawkna tu phot. Amah bel tua lai-a bata sung tuition kha pen 3500 bang pia ci ahi ve, wai tuition maw. 1996 pinya ten nit ahi ve maw. A suak nai lo maw. Sorry maw. Ka kum hong gen nawn dah ni ta leh. Tua lai ci leng, 3500 a kipia hi na. Tua leh tua ni khat lai ka sin khit cianga tuition siapipa na a yong sai mahmah, na concentration hoihsa mahmah ing, na letzi zong hoihsa ing, bangbang hi leng kaih inla nong piak zawh zang pian hong ci se. Tua cianga kei zong ut tak maw cin kah pah in ah, lawmten 3500 a piak a ken 1500 ta khawng pia. In lawmten mosa ciang sin, bangci dia a lat hun a moh khawng va nei in, ken sum nei se lo kai cianga tua tuition kahna tu hi thian, siaten an nek peuh hong nekpih uh lai, siate tawh kikhawlkhawm kha. Tua bang dana ka om mah leh, kha nih khawng ka kah khit cianga ka ci nat cih tagang na ka ci na in ah nipi kal nih khawng kah zo lo kai cianga, lai tampi tak lot e maw, Manglai ta leh, Tenchia ta leh tampi tak lot kai cianga, a lai kiphi le ong mawk ding maw ci. Tua kawmkal ah ka inntekte le siate hong kitawng sawnsawn, a mun dang kituan tai kawi, siate paina zui kawikawi hi mai. In a cini in hong pia vet lo, kha guk, kha li bit khawng bek a kah man kai ve, kha guk ding sung khawng ah kha li bek khawng kah kha in tua teng tawh lai ka phi a leh Pasian hehpihna tawh ong demdam hnit chin pau ong. Tua ahih ciangah Pasian in a cini pia lo kawmkal a Lai Siang, hih ka tan sawm hong ongsak ahih teh lung ka vet lo ding, Pasian na sem ding ci-in ah, Aung San a thuat ni a kipat ka lungsim ka khentat hi. Halleluiah. Ka cihnopna bang hiam cih leh Topa tan sawm hong ongsak in, nong onsak kei leh ka ut ut in nungta ning ka cih pen ka ut ut in nungta leng bang ka suak tam ken thei lo. Tua pen Pasian in hong hehpih lua hi ding hi ven. Tua tan sawm kum khat a ka on nang ka thunget pen Pasian in dawn cih tak a hong dawng, a cini pia lo pipi mah hong ongsak. Tua hi teh khat veivei i thungette picing in picing ta kei leh, ngaihsun khol in ngaihsun khol thei ta kei leng Pasian in hun a sak, hoih a sak, ei a ding hong deihsak tawh a kituak khak nak leh Pasian heh o ci hong pia ziau dan ahi ve. Halleluiah. Tu sung teng ko April kha ni 4 ni hong tung hi na. Lawmnu tawh pawlpi khat, pawlpi khat khit pai khat pai kawikawi in ah, sa naupangte kiang hi ta leh, kitheihpih lawm le gualte kiang hi ta leh, tentan pia kawikawi, tua dan a hun zang kawikawi in ah, mun khat ah ka tunna ah Kawlgam pan a hong tung kha thum khawng pha pan UN card ngah ziau ci. Lamdang si e, tua dan a om thei mah maw ka ci a leh, hih pen a kikhat mahmah thu khat hi. Hih nun thu nget cih tak a ngen hi ven, Pasian in pia ziau mawk lamdang, a dangten zong a ngetnget mah hiam thei lo, a dangten ngah tuan lo, hih nu pen ngah ziau ci. Lamdang sa. Ka cihnopna ah Pasian lungtuak a thu ngen kha leng, Pasian in khatvei i nget ahi zong, 10 vei i nget ahi zong, 100 vei i nget ahi zong, Pasian lungtuak a i nget khak a leh i thungetna Pasian in hong pia hi. No zong na nuntakna uh ah Pasian in na thungetna uh hong dawnna tampi tak na teci pan ding uh tam kha ding hi. Tuate ngaihsun kik leng, ka picin luat man a ngen a ngah cih zong hi tuan lo, up luat man a ngen a ngah cih zong hi tuan lo a, Pasian deihna tawh kituak kha, a hun tawh kituak kha a i thungetnate Pasian in hong deihsak ahih teh tua thungetna a ngai hi hang. Tua a dingin ah Pasian tungah halleluiah, praise the Lord ci-in ah Pasian tungah lungdam kohkoh ding ahi hi. A nihna ah Pasian in khat veivei tua dan a hong dawn ziauziau hang, hong dawn lo hun zong na om veve. I thungetna Pasian in hong zengak hun zong na om veve. Pasian in hong sin hun zong na om veve hi teh. Thu nihna kong gen nopna ah Pasian in ah thu i nget teh hong bangci dawn hiam cih leh, en a hoih pen a i ngaihsut hang, tua a hoih, mihing lampang pan a hoih pen cih sang Pasian lampang pan a hoih pen tawh hong dawng tawntung hi. En hoih i sak sangin ah Pasian in hoih zaw a cih tawh hong dawng hi. Halleluiah. En mihing mitmuhna pan ahih leh thu i khual mahmah, thu i muh mahmah leh ei khankhop a ding ahi zong, i tate khankhop a ding, i tute khankhop a ding zong, thu kingaihsun khol thei zong, thu zong kimu khol kha thei. A khangkhang a ding zong kingaihsun khol kha thei. Tua dan a a ngaihsun theite pen a cimte, thu mu theite, thu ngaihsun theite kici. Tua khang khat khang nih a i thu muh theihna tawh thu kikhual thei, gamta thei hi lehang, Pasian in pen khan khat khan nih bek ahi lo, hun khempeuh a tawntung i cih thaurah kal ah Pasian in hih mitphiat kal sungah thaurah kal ah a vek khempeuh a, a kizalsa a mu ahi ve Topan maw. Halleluiah. Pasian in na khempeuh thei, na khempeuh nei i cih pen hih mitphiat kal ah liattapiat a tawh dun a, hih ci et ziau a i muh dan a Pasian in na khempeuh pen a tawntung a ding zalsa a mu ahi ve. Ama mai nuai a kisel thei khat zong om lo. Ka Lai Siangtho sang kah lai ka siapa un bang gen hiam cih leh, Pasian mai-ah na bu ngei hiam ci se. Pasian mai-ah na buk leh maw bang tawh kibang hiam cih leh tualpi a buk tawh kibang ci. Fusel kuan khawng tualpi khawng a bu i om ngei hia? Leizang laka i buk ding, buk hak mahmah ding ahi ve maw. Tua dan ahi ve. Pasian in hong muhna, a muh lohna mun om lo, hong muh loh hun om lo. Ahih ciangah Pasian in na khempeuh pen a kizal, a kiphah dihdiahsa a, ama mai-ah second tai-a a muhsa ahih ciangah, En thu i nget teh, hih pen kei a ding a hoih pen hi, gentehna tu laitak bang, ko Kawlgam a om laite ci ni ei. Tun ka tanu bang tan kua kah ding hi na, amah bang laizo mahmah khatna nihna thumna ngah den ahih cianga, bang ut na hiam cin, nidangin dong leng, sia huan ut ing ci. Khuahun hong kisiat teng tawh tun amah zong bang ut na hiam cih leh, a sia huan ut pen gen ngam nawn lo. Bang hiam cih leh a cini pia lo lua Kawlgam ah. Cini pia lo lua ahih cianga hong nungdawn mai ning ci ziau thei a. Tua cianga Kawlgam ah te bang ko, tu laitak ka thungetna uh, Topa, ka nu, ka tate tan 10 a on ma-in Kawlgam hong kilaih kei a leh, Kawlgam pualam a sang kah nang a hoih khat lam hong honsak in ci-a thu a kingenngen laitak ahi ve. Tua pen ko nu khat pa khat hihna tawh tate a ding a hoih pen dinga geelna tawh thu a kingen in, deihsak mahmah taleng sepsak zo nai lo hi lai, lam honsak zo nai lo hi lai. Ahi hangin Pasian in pen ei pen hong deihsak leh hong sepsak zo hi lai. Hong deihsak mahmah leh na khempeuh hong pia thei. Paul in ah Philippi 4:19 sungah bang gen ei ta. ငါ၏ဘုရားသခင်သည် ဘုန်းအာနုဘော်၌ စံပယ်တော်မူသော စည်းစိမ်ရှိသည်အတိုင်း သင်တို့အလိုရှိသမျှတို့ကို ယေရှုခရစ်အားဖြင့် ပြည့်စုံစေတော်မူလိမ့်မည် ci lai ven maw. Pasian in pen ei hong deihsak mahmah in ah hong sepsak zo lo hi lo. Hong deihsak leh hong sepsak zo hi lai. Tuate hong pia nuam peuh leh hong pia ngam, hong pia nuam peuh leh hong pia zo lua hi lai. Nu le paten bel pia nuam taleng pia zo lo hi thei. Deihsak taleng sepsak zo lo hi thei lai. Pasian pen tua bang hi lo, a kicing lua. Tua ahih manin Pasian kiangah thu i nget pawlkhatte pen i deih dan lianah hong dawng lo in ah, a lamdang khat tawh hong dawng thei hi. A hoihzaw khat ding tawh hong dawng thei hi. Tua zong teci kong pan nopna bang hiam cih leh, kei pen BTh, ka tan 10 man cil a kipat Lai Siangtho sang kah in ah, BTh pen kum 2002 a man. Man in ah, tua ciangah, tua hun lai-a ka sang kahna uh ah, Sia Do Kham hong hawh pahpah, Kawlgam hong ciah ciangah Sia Do Kham in, amah dam lai maw. Hong hawh in ah, laipil pente hong zasak un. Hong kitheisak un, sang na man uh teh, ka nasepna ahi APTS Philippines ah sang na kah theih nangin ka panpih theih zawh, kong panpih zawh in hong panpih ding hi cin, sang naupangte lai hanciam ding seng khaw thapai ve. Tua ciangah kei zong, hi peuhmah ci sun mangah nei pah. BTh pen Zangkong a kah ka hi leh, M.Div pen Philippines a kah ding, APTS a kah ding, ka ciah ciangah pawlpi le Lai Siangtho sangah part time tuak a sem ding ci-a sun mang nei. Tua ciangah lai hanciam, cihtak a hanciam. Pasian hehpihna tawh BTh lai zong Pinya Thu Chun Su Academic Award ngah. Ka hih ciangah a tua teng mah bulphuh in ah, Sia Do Kham lai email va khak. Tuate APTS khawng zong email khak. Tua hun lai-a Zangkong ah email a kici kuaman nei nai mel lo. Pasian nasem sungah email nei khat bek om pan. Tua lo sai khawngah ei mi a tamzaw i zatna pen Pan Sudan gei-ah email sai khat a kiphut tantan a kizang den hi in ah. Tua dan a ken Pasian nasem khat kiangah kon lawh in ah, hih teng lai hong khaksak o ci-in ken leh zi tawh ka teng khaksak, khaksak, a hun ciangah aman hong zasak kawikawi, hong zasak kik in. Tua dan tawh, Philippines ah APTS ah sang kah nuam lua, tua siau kawmkawm a passport zong kitan si, passport zong bawl. A tomin gen ni ci leng kum 3 sung kiging thu ngen, passport bawl, tua admission teng hi in, kum 3 sung teh thu min ta. 2005 ciang, a hun cin 2005 sang hon kik teh kipan thei ci ei hong ci. Ahih ciangah kei AG a mudaw sawng exalt, tua hun laitakah ken AG a mudaw sawng kat kai khin ta ci leng. Kei AG a mudaw sawng kat kai teh scholarship nong pia zo uh diam ka cih leh 50 ya khai nong pia nung ci. Tua ciangah kei pen sponsor nei lo ka hih teh working scholarship hong pia lai ve uh a ci ka nget a leh 75% ciang hong pia. Tua ciangah 25% bek cian lai ciang ka pa kiang ah, Pa, tun ka M.Div kah nang ka phutphut le tua hih ciang tung ta hi. Vanleng lenmat hong zonpih o. Ka pa kon lawh. Tua ciangah ka pan, aw leh ci. Tua hun lai-ah vanleng lenmat lei khin leng bek visa kisiau thei e maw. Ahih ciangah ka pa tawh i muan zawk deuh beh sung khuapih, tuate Pasian nasem etpi zawk deuhte kiang, sum nei zaw deuh inteh cihte kiangah ni khat vak kawikawi in ah, ka tapa tua bang tua bang hi, vanleng lenmat kisam hi ci-in hong ngetpih kawikawi, sum leitawi hong zonpih a tomin ci leng ngah lo bilbel. Pasian in leiba dingah ngawi lo hi dih ven, sum, leibat ngah lo. Tua ciangah lungkia pi a tua ciam inah ka pan, Piangpu aw, lungkia pah nai ken la, Sia Awng Mangte sangah M.Div sang kikah thei ahi teh. Tua takah kah lecin, Sani nipi nang na Pasian nasep hem tuan lo ding, Monday to Friday sang kah lecin. Ei, na hi ci om kawma M.Div hong man ziau ding hi teh, ci-in. Ama ka pan hong api theih pen tua hi lo dia. Tua ciangah hia Philippines lamteng mangngilh phot inah, kimangngilh bawl phot inah. Tua Sia Awng Mangte sang, MEC sangah M.Div kah dinga huankhuan phi inah ngah, kiging lopi a ka va phi a le ngah citciat. Ka hih ciangah Pasian deihna hin ci ei ci, lunghiang lo takah tua takah kah dinga kithawi. Tua le kum khatna man nai lo, bang thu hong piang hiam cih leh, tua sangah amau i ngeina khat pen bang hiam cih leh, sia kicingsa nai lo uh ei cianga, kum thum a kah sang man dingte sung pan a pil penpen nambat khat a ngah pa, a ngah nu, amau pinya dawten paisak. M.Th pen pinya dawten paisak full scholarship. Tua buaih ngah kuan cianga te lak pana a teel bek uh hi inah, kum thum sung khit cianga a kiteel bek ahi ve. Kei hun cianga bang hong hiam cih leh, kum khatna zong man nai lo inah, zum khana bai nih mang kisam. Hong kisam inah, siapipa tawh, gamdangte sponsor khat tawh, tua cianga academic dean tawh, amau teng thumin zum sungah, nang pen lai uk mahmah ci-in na za ung inah, kum thum hoihtak nong man thei a leh, pinya dawten hong hlot nuam ung, nong mang zo diam, ci-in hong dong uh ei cianga, nuam tak ei tua ka dawn dan bel. Yes, ci suk ziau e maw. Bang hiam cih leh, gamdang pai nuama kum thum vilvel, thu ngen, thu ngetnget a lam kihong lo, hih Philippines kongvang lam kihong lo kim lai. Hih lam kong kihong ahih cianga, yes, ci suk ziau. Tua cianga, ka nu ka pate zong gen leng nuam cihtakin nuam un ci ei ci-in ken paikhia inah, Pasian hehpihna tawh tua takah kum thum ka kah khit teh amau M.Th kah dinga Bangalore ah, India Bangalore ah SCIEX a cihna sangah kum thum sung ka innkuan uh a pinya dawte nang hlot inah, tua 2011 ka ciah kik uh cianga tua sangah hun bit a tu dong mah na sem maw, kum 13 sung hi ta. Ka cihnopna bang hiam cih leh, kei theihna pen bang hiam cih leh, hia Philippines lam va pai ding, M.Div va ngah ding, ka ciah cianga tua cih, tua cih ding cih, tua ka sun mang teng pen, tua teng ut lua kisa biakinn ah antanga pai a thu ngenngen. Khatvei ka ciah ciang bang hiam cih leh, sum kihau lo ahih cianga biakinn le buta kikal lamsiau e. Ken meileng tuang zel ci leng, tua ka lamsiauna lampi ah Pasian in hong hopih e. Tua Pasian hong hopih pen bang hiam cih leh, na sun mang khempeuh, na theihna khempeuh hong mang kei ning ei. Kei thu in hong kalsuanpih zaw ning ei, hong cih cianga ka lungsim ah dai cih bang hong hiam cih leh, aw, tua ka theih khempeuh, bang hi a, Philippines va pai ding, M.Div ngah ding, ciah cianga tua teng, tua teng sem ding cih ka ngaihsutsa, ka sun mang khempeuh pen bang ci a, Kawlte pau le te the zi tuan te lu, buaksuah lian. Pasian in tua teng hong thukimpih lo. Aman hong bangci kalsuanpih tam maw cih tawh, lampi a tangval ngumnge khat ka kalsuan, ka pai, ka pai kawma lampi a ka khitui hong luang. A te kuai da ro maw ho bu. Ka khitui hong luang in tua teng tawh, tua zawh kum khat khit cianga tua teng vai hong kihong ahih cianga, ka le-et kik cianga Pasian in kei ngaihsutna sangah a kicing zaw ang kalsuanpih na hi gige hi. Halleluiah. Tuni ei zong hi takah gam nihna tung khinte kingaihsun leng, thu ngenngen gam thumna tung nuam lua kisa, Pasian thu uk lua kei, Pasian mai zong lua kei, pawlpi tawh kiletthat tawh kibangzah donga, pawlpi ah biakinn ah pai den kei, biakinn ah om den kei, Pasian mai zon cih taka zong i thungetna la tangtung nai lo, pawlkhatte kum 3 kum 5 pai, tu ei tawl pawlkhat kum 10 val bang phakin. A uaien mahmah khawng zong om maw? A gei mahmah. Pasian in a hoih zaw a hong heisak dan na hi ei tuate maw? Ei theihna dan, ei ngimna dan, ei i paizia khat tawh Pasian in hong mang lo a, a leh a makpi hong paipih i sak a leh Pasian in a hoih zaw hong gelsak na hi gige. Tua teng pen i thuak laitak bel nuam kisa lo maw? tua dana lampi i muh kik mateng bel Pasian tungah bang a ci tam maw, bang a ci tam maw ci-a i lung bel kim mel lo hi ve. Ahi hang hun khat hong tun takteh tua teng i leh et kik takteh Pasian in, aw, ahi ci dinga Pasian hong siam hi zaw hi. Thawl ho in a cih dan om a, kua hi ta? Cingkhup le Ngamvawm dan maw? Lawm aw, ahi ci dinga Pasian hong siam mah hi, thawl ho in a cih dan a. I thei ngei na tua tangthu. Cingkhup le Ngamvawm bang phawk zen a ngei. Pasian in, lawm aw, ka ta aw, ka tanu aw, ahi ci ding mah kong gel hi, mang ho in, kiniamkhiat ho in, ngak ho in, hong cici lai zong hi kha thei ding hi. Tuaite i thungetnate hong tangtun pah kei leh zong lungkia kei ni. Pasian in a zaizaw mu, a sauzaw mu, a tamzaw thei, tuate a hoihzaw hong gelsak na hi hi. Halleluiah. A thumna ah, a thumna i cihte i khawl nang hin ci. Zenzen a, a lusu khawng i om khak leh a tawmna ah ci ni. Pasian in khat veivei i thungetna a phi hong pia lo thei. I thunget khat i khantawn zong kingah lo thei. I thunget khempeuh ngah ni ci leng maw, leitungah buaihuai lo ding. Nang zong na thunget a veka ngah gai ding, ken zong a veka ngah ding, nak buaihuai lo ding ven. Tua movie khat e maw, yosian khat a bang om hiam ci leh, no zong na en ngei uh tam, a thulu thei kha lian lo. Khat pa pen thu ngen in a manlah den, a hun kicing ngei lo, a lawmnu tawh kideih ta leh zong lem thei mahmah lo. Ciangah Pasian tungah complain thapai in a, tua leh Pasian va pai in a, ken a hoih pen dingah kong hihsak nang ut lo na hih leh nang Pasian suak o ci in a, Pasian in a, amah pen ni 10 sung ahi a, nai 10 sung ahi a, Pasian suaksak pak e. Tua a kimuh theih nangah maw, Pasian i omzia a kimuh theih nangah tua yosian sungah nang pen Pasian hi ziau o ci in a, Pasian hih theihna khempeuh nai 10 sung hiam maw khat pia zal e. Tua ciangah lawmpa zong nuam lua, a lawmnu kiangah hawh in a, hia vana kha na mu na, tua tungsol kha pen na khut tungah koih ning maw ci in a, a tua a kha pen va la in a, a lawmnu i khut tungah koih, a lawmnu nuamsa lua, lungdam lua kisa. Ahi ci dingin nung tuat ngei mahmah keng ci ngaungau. Ahi hangah tua a kha om nawn lo mawk ahih ciang khavang tawh nasemte pawlkhat piahtana tet mang ta. Khatang nuai-a nasemte piahtana tet mang ta. Tuate nitak cianga computer a tuta leh a email sungah ong bali pauh ding, ong bali ong pauhsak o ci in a, email tawh lai kikhak ngeingai thu um mite vive. Bengong salua thu a nget laitaka man. Bengong salua in a email a hona leh 10,000 val email sungah ong bali pauh nanga thungen vive. Tua ciang amah zong ong bali pauh nanga a veka kha khata okay ci, a vek uh a ngah gai ong bali. Ngah gai ahih cianga a zing cianga bang ta den om hiam cih leh kumpite ong bali a pauh tam luan kumpite leiba ci sei sei. Ong bali kipauh gai ahih cianga kumpite leiba hiau ci mawk. Cih dan e, Pasian munah man sem thei lo lua, Pasian hawmthawh lua ing a cih hang Pasian munah bangmah sem thei lo. Nai 10 sung bek a hun a kop hanga zong hoihtaka sem thei lo. I cihnopna ah Pasian i munah om ding hi leng hong pia vet kei ning a cih zong pawlkhat om ding hi a ci nuam kai ve. Tua na thunget bel hong pia leng hiate buai ngel inteh hong cih khong om ding ahi ve. I thungette kei kumpi suak peuhmah leng tuate tua cih ding. Hausa suak peuhmah leng tuate tua cih ding. I cih khong tam kha dei ve maw. Khat pa bang kitui phum in ah a khut taklam phum nuam lo ci se ve. Siapan phum nuam te ka taklam pa lo ci den ke. Thum vei khong a sawnna cianga siapan bang na taklam bang ci ni a. Phu lak ding om lai ci se te. Kitui phum bel kitui phum bilbel e taklam phum nuam lo cih khong e maw. I gen hak dan maw Pasian mai khat veivei. Tua hi cianga Pasian in zong khat veivei gen hak hong sa luai cianga hong pia ning lang ci lo, hong pia kei ning lang ci lo, hong pia lo ziau. Ama thu hi ziau. Tua dan pawlkhat om hi e. In Lai Siangtho sungah zong Abraham bang maw, Pasian in ta hong pia ning ci-a a kamkhap sitset, nih veina a kamkhapna nangawn ah zong amah kum 75 pha ci e ve maw, Lai Siangtho siamte na gente. Tua pen Pasian i kamkhap a tapa Isaac a ngah hun tawh a kituat cianga kum 25 ngak ci zen ei. Pasian in hong pia ning ci-a a gensa nangawn zong kum 25 ngaksak. Zawtah zong ka nu ka pa ka sanggam ka u ka naute in hong bia inteh cih, bang i te a, mang a muh pen, a mang mat pen, A tangtun nading kum 13 mah ngak veve ci. In Pasian in hong pia ning a cih gige khat zong, en zing ciang hong pia pah ding sa kha lai, thai ciang pia pah ding sa kha lai. Ahih kei leh kum 3 sunga lengkhia ding zong kisa kha lai e. Cih dan a tuamtuam Pasian i hong dawn, hong pia mah ding kim lai zong ei ngaihsut sang a hun na sau zaw thei. Tuate a suk penpen ah khantawn hong piak loh zong hi thei. In Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh, ta deih mahmah a ta a nei lo zong na om. Tua ciang ta nei napi in ta deih lo a, bangci a, Pasian deihna bangah a pantah thei lo. Pasian nasem siampi, ta a nei hang ta nei lo banga tate a pantah lo Pasian nasem Eli na om lai. In pawlkhatte thupha, Pasian thupha pen kepsiam lo ahih ciangah Pasian in piak loh ding hoihsa. Ahih kei leh Pasian in ei tawh ki-atsat vet lo, ei tawh kisaisa vet lo, ei at ding, ei buaipih ding hi vet lo ahih ciangah i thungetna zong hong pia vet lo zong na hi thei. Tua ciang Pasian zia i sin ciang a haksat dan bang tawh genteh nuam ka hiam cih leh, unau thum om. Pasal pen kum 15 pha. Kum 15 ahih ciangah tangval ahih ciangah a mukmul khawng, a khamul khawng a met hun hong tung ta ahih ciangah a pa kiangah pai. Pa, hia ka khamul khawng, mukmul khawng om ta ahih teh ka met nading mulmetna lei nuam ing ei, sum hong pia o, a va ci a leh a pan, e, ahi ve cin. Cin a ip sunga om sum la in ah pia ziau ci. Hih a mu pa, hih pa a mu ahih ciang, hih ka u pan zong ka pa kiangah mulmet nading ngenin ka pan nial vet lo a pia pah ahih leh, ci-in ah a naupa va pai, kum 10 khawng pha pan. A naupa va pai in ah a pa kiangah, pa, kei zong mulmetna kisam, sum hong pia, a va cih leh, kum 10 bek hi pan ahih ciangah a pan, na khawl lai o lawm, kum 5 khawng ngak lai ni ei, ci. A tuate gel a muh ciangah, aw, a upa pia, a naupa pia lo. Tuate a sanggamnu om lai. A sanggamnu zong va pai a pa kiangah, pa, kei zong mulmetna kisam, sum hong pia, a va ci a leh a pan, e lawm, tuate pawl nang nong nget dingte pawl hi kei ve aw, na ci se maw. Numeite a mukmul met ding kisamsam lo ven maw. A pa a kamtam mahmah huang. Numeite in bang hang mukmul nei lo hiam ci a kamtam luai ci a muksa den in a mul po zo lo ci se. Ciamnuihna kigen hiam thei lo khat, tu titana khat pan bang hiam gen hiam cih leh, numeite kam, hih sakapio enggai cina a gawl sunga kam i pau cianga a kisat gei khat, bang hia, thagui khat om e maw. Tua pen pasalte a sih khit minute 1 sunga khuaiseih khan puak in a tua va en ni ci leng, pasalte a pen sakapio engga ta leh a bang khempeuh si khin dikdek, vot dikdek ci. Minute 1 sunga. A hianga numei khat a sih khit, numeite a sih khit cianga minute 15 nangawn ahi sakapio engga pen kiloklok lai hi ci ve. Ciamnuih hiam cihtak hiam ken thei lo tua bel maw. Man hiam man kei hiam bel thei kha ngei guai. A hiang kei a ding bang bel man peuhmah. No a ding bel thei lo. In den khawng ciang zong Amos Sianpi kiangah lawmnun message khawng na puakpuak lo dia. Bangteng na puak hi hiam zong thei kha ngei. Cihnopna ah ei tawh kisai lopi khat i va nget khak a le Pasian in zong ong a na tuan lo. Pawlkhat bang kei ka theih maw, Zangkong ah ko 95 kuma tungsuk ci leng, Full Gospel ah ko ka innkuan uh a kihel, ka pa pen Full Gospel ah nasem ni ahih cianga. Tua pen Sia Mung Tawng in khasim a, ei, khasim kha kipan kik haite khathak thunget om ei, hong pai vo, Pasian mai zong khawm ni ei, gamdang pai nuamte, nasem zongte, Pasian, kumpi nasemte ei ta le na man hun hun hong pai vo, thungen khawm ni ei cin. Nipi sima zawn zel ahi ve. Tua dana gamdang pai nuamte, tua hun lai-a zong pawlpi tam ziahzuah nai lo ahih cianga, full a kikhawm a, Pasian mai zong tam mahmah. In tua cianga, pawlkhatte bang pen thu ngen in a, nasep hoih ngah takpi, hotel khawng a sem cih khawng ahi zong, satauh sai khawng a sem cih ahi zong, khasum hoih nono ngah. Pawlkhatte zong gamdang pai takpi. A pawlkhatte pen ahih leh gamdang pai nuam lua kisa kitom velvel kim lai pen Pasian in gamdang pai nawn ken, Pasian na sem in ci-in ah Zangkong ah tengsak hiau. Pasian in khat veivei i direction khawng zong laih thei hi e. Pasian mai i zon ding a thupi. Tua hi ciangah a tawpna ka gen nopna bang hiam cih leh thu i nget teh Pasian in a phi hong piak loh hang metna om veve. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kinai zaw. Pasian zia thei zaw. A ne song kukuku piuhpian le kipicing, hong picinsak nading na hi zaw bilbel hi. Tuate Pasian in ka gen teng thum pen a tomin hong gen kik leng, Pasian in i thungette hong dawng lianlian, sauvei zong nget kul lo, tamvei zong nget kul lo i cihte pen ama deihna, ama deih hun tawh kituak lianah i ngetkhakte pawl hi. Tuate a nihna ah Pasian in i thungette pen tawlkhat khat hong ngaksak, hong sinsin phot, hong duaisak phot, hong kiniamkhiatsak phot i cihte pen Pasian in a hoih zaw ding le Pasian i zia tawh kituak zaw dingah hong dawng nuam ahih manin ah tawlkhat hong ngaksak hi. A thumna ah Pasian in ka thunget hong dawng vet kei i cihte zong ei tawh kisai lo zong na hi kha thei, ahih kei leh Pasian in hong lehhek nuam zong na hi thei. I mai ngat kim lai, i nunglam i ngat ding zong Pasian a deih zong na hi thei. I nasep, i ngaihsut, i kalsuan zia hong khek nuam zong na hi thei. Tua ahih manin ah tuni tak thu i nget bangteng i ngah khin hiam? Bangteng i ngak lai hiam? Pasian in khat veivei i thunget i mangngilhsate nangawn hong phawk kiksak thei a, zong i ngah ciang zong bek zong kiphawk kik thei hi. Pawlkhatte leuleu pen Pasian in hih India lamah hong pai, kei bang Philippines lamah hong paisak le ut sing e ka cih kim lai, India lamah hong heisak ahih teh ka thungetna pen ka deih banga ka ngah loh hanga yinni myuhnan muh deposit na hi veve, mawksuak lo. Pasian in a um sungah na kholsak in a dim cianga ama deihna lampi tawh hong sungsuk hi. Tua hi teh thu khatvei na nget leh deposit khatvei a tuan hi teh. Thu ngen toto lecin na deposit hong tam semsem leh na thoh ciang tam semsem ding hi. Tua ciangin ah a tawpna Pasian in na thunget hong dawng kei na cih a leh zong Pasian in nang hong sek na hi zaw thei hi. Pasian in na lampi hong khak ahih leh zong Pasian in kilehhek, kilehngat kik zaw in zong ci nuam hi thei hi. Tua hi teh thu i nget pen supna cikmah hun a om lo hi. I deih zong kingah thei, i deihna zong Pasian i deihna zong ei nuntakna a kim thei. Tuate a thumna ah Pasian in ei hong bawl hoih nuam ahih man zong na hi thei ahih manin ah tuni thungetnate khiam lo ding hi hang. Pawlpi thunget, mipi tawh thunget zong thupi mah, mipi zong tawh nget ding mah hi. Tua ciang nangmah kutai zong, nang bek na om ciang zong thu na ngen tangtang hiam? Kisit kik lecin Pasian kiangah na nget tam lua mahmah in ah Pasian aana lo zah dongah tu dong pia nai lo maw Pasian, hih zahtak kong nget na ci ngam hiam? Ahih kei leh khatvei bek hong ngen a, Pasian kiangah na phun, tu dong pia nai lo lawmlawm cin na phunphun kha hiam? Thu ngen mahmah a, a ngah nai lo a om a leh bel tuate picing mahmah ta ding hi. Thu ngen het lo a, a ngah nai lo a omte picing nai lo ding a ci a, picin dong Pasian in a nget ngak ding hi. Tuate thu nget a, a ngah ziauziaute zong Pasian in khat veivei hong ngek bawl na hi thei a, a tua ci den ding zong na hi lo thei hi. Tua hi teh i thungetna hong kidawn ziauziau a leh Pasian in hong ngek bawl mahmah lai tam maw zong kici kha thei. Tua Pasian in hong seihchah pian a leh zong hong ngek bawl nawn lo thei. Ahih kei leh Pasian in hong deihsak vet lo ahih leh zong i nuntakna hong hei kik zaw thei ahih manin ah tuni hih i Lai Siangtho simna tungtawn in ah Pasian a zahtak lo, mi a zahtak lo, thukhen mangpak, matayadaw tayatuji hi zenzen a, Kawlpau a bang maw? Kawlgam vai zenzen a. Tua matayadaw tayatuji i lungsim bang pen meigong nun nisim a a va nawknawkna tungtawn a kihei zo ci ven maw? Kawlte pau leh balauk be khaimade cauta phibasi yi taihsade sung pongsan piang duara ve. Tua ahih manin ah thu pen ngetzawh thu in ngen ding hi hang. Supna cikmah hun a om lo hi. Pasian in nang hong bawl hoih thei, na thungetna hong kicingsak thei, ahih kei leh na lamet lohpi khat tawh Pasian in hong dawng thei. Tua ahih manin ah thungetna cikmah hun a sawh lo ding hang a, thu ngen semsem leng Pasian in ei hong picingsak semsem, ama deihna ei tung hong kicing semsem, ei deihna zong kicing semsem. Thu a ngen zo semsem ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thupi ei mataw guai. Tuzan a i zak Pasian kammal i nuntakpih ding Topan mimal khat kim a dingin ah guaksuaksak kei ta hen. Ei deih ngen mah hang. Hih siapa hong gen pen ka phawk khat nungin ah, kha thak thunget khat in ah, hih teng la kisakhawm in ah, tua la zong den tak ciangin ah i sakhawm thei tam mate. Pawlpi a ding Topa hong piak hi ci-in ah ka na pulak hi-in ah, ka lungsim deihnate sungkhia in, i lungsim deihnate sungkhia in ah Topan ama deihnate hong guang cih pen Topan ngahsak hi. Halleluiah. Ei deih bek ngen thapai den hi lo in ah, ei deih bek a ngente nangawn zong guaksuak lua hi leh. Halleluiah. Thungetna i cih pen Topa tawh hun lakna hi. Amah tawh kimuhna hi. In ah nungai thungetna khat in ah ei deihna khempeuh ken tua la ka sak tak ciangin ah nidang in ah, i lunggulh khempeuh sungkhia a ci a na sasa in ah, tua nitak Topan bangbang sasak hiam cih leh, kei deihna khempeuh sungkhia in ah ama mai-ah Topan ama deihna kei sungah hong guang. Halleluiah. Hi in ah tua la sakhawm ni ei, biakinn ding to ni ei. Hi in ah tuni in ah thungetna i cih pen manpha hi. Siapa tungtawn in ah i sinkhak lai sung panin hong kikhawmte zong i vekpi in thunget khop nuam napi in ah ei kia bek a i nget zong a i vaisah mahmah khat mate. Hi in ah tua zong in ah na lawm ngaihnu tawh den tak ciangin ah tangvalte nungakte na kigalmuh bel nuam mate. A hiang cikmah hun hun pia kei lecin hong it taktak ding in ah lamen ngei tam. Biakinn sungah kigalmuh ciang bek tawh na lawm ngaihpa lungkim mah tam. Inn nuai pusuak suk lecin na khut mah kilen nuam ding na ve maw. Tua khit tak ciang na luri tan bang va tun thei lecin aw, a thuk zaw kizop nai lo hiam mate guai. Hi a sungah kimuh pen kip taktak lo hi. Topa Pasian in ah a hun a biakpiakna zong thupi a tha la ding hang a, a thuk taktak a Topa hong tonpih nading pen amah tawh na hun lakna, na lawm ngaihnu na lawm ngaihpa tawh amah kia bek tawh hun na lak ciang a lungsim tel pan hi teh maw taw. Tua ahih manin ah hih la sa in ah i lungsim deihnate Topa mai sung kikhawm ni. Nang omna mun ah hih bang kong zuan hi, ka vekpi in sit ngei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak siang bek hi kei, ngeina ka ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw in. Nang hong mu nuam ci, hong tel zaw sem nuam ci. Na ang sung nai takin hong pawlmawh. I thungetna la i sak ding hi hang. Leitung nate sang i Topa mah deih photphot leng i mailam a ding Topa a vekpi in hong muhsak hi. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kap, ka pumpi, ka vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hi bangmah hi. Ka lungsim na teng suakkhia in, lungsim tawh nong mai-ah pahtawina, a hing biakna kong pia ka hi na khempeuh tawh. Amen. Halleluiah. I Topa hopih khawm lai ni. I thungetna la i sak ni. I ki-apna la i sak ni. Na lungsim takpi tawh Topa hopih in. Nasep nei lo, tuni in ah eite laizang bang zong nong tunna sawt mahmah napi in Topa lampi honsak thei lo. Topa maipha zong lai in, Topa mai-ah kilui khawm lai ni. I Topa ni a limci pen i mai-ah hong koihsak hi. Halleluiah. O ra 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 ba ra ba, i Topa mai deih pen i sak ni aw. Halleluiah. Leitung lungna besa. I khut siangthote lamto in i Topa. I me leitung mitte si in ah i Topa biakpiakna lui khawm ni. Ama mai-ah i lungdamte sung khawm ni. Amen. Halleluiah. Lungsimna na pumpi, na vekpi na mai-ah om. Oh, halleluiah. Topa na mai-ah hong kisungkhia ung ei. Nang a te hong buang in aw Topa. Oh, ra, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma. Halleluiah. Nuam si, hong tel zo sem. Na haksatna munah Topa maipha na zon nak leh Topa na bang tel semsem sak ding ahi. Halleluiah. Hong tel muhsak ding ahi. A thuk zon hong tonpih ding ahi. Sum neih lohnate, kiautaunate hang sungah Topa zong teitei in, Topa zuan teitei in. Oh, ra, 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 ma, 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 ra. Ka haksatnate uh hangin nang tawh kikop ta uh. Hong ci semsem sak in Topa. Hong tel zaw sem nuam ung ei Topa. Halleluiah. Leitung na besa, kong tel zaw i Topa. Midangte sang nang tawh i zaw hi. Lungsim ka na pumpi, a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbang in kong ngia hi. Ka lungsimna teng suahkhia in, lungsim tawh nong a en pa tungah a hing biakna kong pia ka hi. Ute naute, i vekpi in khatvei i lungsimte sungkhia in, Topa mah i lunggulhnate pulak khia in. Topa mai-ah i thungetna sate khatvei pulak khia kei in. Topa, tuni na deihnate kei sungah buang in. Nangma maipha kong zon hun sawt ta hi. Hih tan na mai-ah hong kilui khin ta in. Tu zanin khatvei a thakin hong lawng kik inla na deihna hong telsak in. Na awng zasak in cin Topa tawh khatvei kihong khawm ni. Oh, ra, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa na maipha kong zon nang. Ka haksatnate uh Topa nangmah tawh ka kip semsem na omsak in. Sum le pai kiautau kong le zong Topa nangmah kong tel muhna omsak in. Meisa tuisam sato bilte a pia zo lo kong le zong Pa nangmah kong tel semsem na uh. Na hauhna na citna ka tel semsem na omsak in. Halleluiah. Oh, ra, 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 ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na maipha kong zong uh hi, na mai-ah kong kilui uh hi. Na mai-ah kong kisungkhia uh hi. Lungsim tawng a en Topa. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Na min sipak nin. Ka thungetna Topa hong dawng lo cin a khasia khawng i om kha hiam? Lamet bei khawng i om kha hiam? A diakdiakin tu laitak nasep haksa mahmah Malaysia kitung zihziah napi in i pawlpi sungah hi taleh Malaysia sungah nasep nei lo tampi tak kiom in ah khan sungah i zinte tawh i kizopna hi zongin ah kisuang mahmah sa in ah dentak ciangin ah zin lam a zuan ding zong om kha mai thei. Ka nasep loh sawt mahmah lo ta. Topa ka thungetna hong dawng lo ding na hi hiam? Malaysia leitang hong tungsak buan cin ahi zongin ah Malaysia gam sung omsate zong kum saupi tak om khin ta. Topa ka thungetna hong dawng lo ding ahi tam cin ah lungneu i om kha hiam? Tuzan siapa hong thungetna tungtawn in ah thu a ngen limlim Topa maipha a zong limlimte Topa in sumsak ngei lo hi ci hi. Thu a ngen limlimte ei deih bangin Topa in hong dawn lo a, ama deih bangin aman a hoih lamin ah hong eisak ci hi. Thu a ngen limlimte in ah ama deihna a ngah lo hang Topa in amah tawh kinaisak ci hi. Tuzanin kei zong Topa lawn ding lunggulh ing. Thungetna hong phawk in a cite in khut lam pak un thungetsak pak ni. Kisuang het lo ta na khut na lamin, na taklam khut na lamin, na ziat na vei en se kei in. lungsim tawh a dong a in Topa na en inla, Topa ci-in na lunggulhna, na khutlapna tawh Topa kiangah na kilam in. Na lamto lai-in sangten na lamto in. Topa Pasian, tuni-in ah hih a kilam khutte na mu hi. A lunggulhna tawh ko mihingte, mihing le mihing ka hih man ko ka mu kei uh a, tuzan hih khut kilamte lungtang ngaihsutna, lunggulhna nang mu na hih manin, tuzan mahmah in Topa nangman a nuntakna sung uah na kipulak inla, a thungetnate aw Topa, aw nangmah deihna tawh na dawnna, na lawmna, aw nangmah tawh kizopna, kisemsemna thupha hong piaksak ta in. Ka neihna zah Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa lungdam ung ei. Tuzan in siapa tungtawnin ah, aw thungetna tawh nangmah tawh kizom den ding, thu a ngen ngente puk ngei lo a, thu a ngen ngente lungkia ngei lo a, thu a ngen ngente Topa nangmah tawh kizopna ah cip semsem in, kinai semsem ahihna ka zak man manpha ka sa uh hi. Thungetna tawh nangma kiangah nuam a sa, nangma kiangah ka haksatnate uh, ka lungkhamnate uh, ka mabinnate uh, ka natna ka satnate uh, ka leiba ka thangmate uh nangmah tawh kinai semsemna a zang thei na tate ka hih nadingun ah, tuzan a ka zak uh na kammalte guaksuaksak kei ta in. Jesu min suang lungdam kong hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Nakpi tak lungdam ung ei. I nung i mai-ate, i siat i vei-ate, Topa thupha kipaih khawm ni ei guai. Nakpi tak lungdam. Lasin om lai dia khangnote. Lasin nipi ni khuai-a maw. Khangnote a tam thei ten khuai-a sin khawm ni ei.